Jangin ngigel, Dik. Sing engken. Ngasih udang, betul. Engken caranya udang. Tang, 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 tang. Gitu, so tabel. Wis, kadi nak sing ada mabalih. Luar biasa. Adi nanggung-nanggung tepuk tangan. Penonton makelas-kelasan. Nika sulingé, linggih nika. Nggih, Bang Yang, Bang. Bang paling simalu, artiné mayah karcis paling mola. Suksma banget semeton titiang riki para gusti suryan titiang ring jagat Jero Kuta Batubulan. Bang sing pocol, tumbén jani drama gong di kota ngigel. Penonton rame. Kasal ngorang Batubulan, apalagi Jero Kuta, penyanggra luar biasa. Kompak. Jak istri-istri kompak, uli pakaian bukan kompak, penyanggra kompak, antek kopi kompak. Pahit-pahit, punya. Jadi mangkin ngalih penonton saja kéweh, tiang berpikir, uli 3 bulan ampun wénten isu kal ngayah bin payu, bin sing, bin payu. Akhirnya payu mataken di Agung Aji, malih bos. Aturang ayah ring Batubulan wénten nak mabalih. Wis sepat bayang kira jani nak drama nak suung. Ada keriki tiang bos ada nyén. Seret. Makanya napi trauma. Kasal orang ngigel drama, penontonnya besik trauma. Aduh niki ngayah di Bentuyung drama. Tuyung Ubud yang ya drama ajak pat kembali. Bangku lanang, bangku rusi, kelian, pecalang. Sakit hati begini. Niki ampun rame kini, suksma pimangat, ampunang kali ini, Dang. Karena begini mau biasa kalian penonton. Buat yang ibu-ibu pun ini mau alih wis sing ada. Ini bu nyiriang jagat Jero Kuta, jagat Batubulan, gemu-gemu. Ibu-ibu sing ada berang nang mesti. Konyang moko-moko. Ya, kadi mangkin nabung orang do sing dadi meremehkan kaum wanita, apalagi ibu-ibu. Yén sing ada ibu-ibu, sing prakat gain. Paling pertama, uli mara tedun, matanding. Bin musba, bosor musba, wénten karya, bin nyanggra pragina. Ini sibuk tuh. Makanya sing dadi nyampang ibu-ibu. Ibu-ibu paling pertama nyebarang berita yang paling aktual adalah ibu-ibu. Coba man, pepunduh aja pasti ngegosip nomor satu tuh. Mula sekan ibu-ibu, buat contoh, jumah jangan buat contoh asal ibu-ibu pepunduh bung pasti ngorta. Wih, I Mén Putu panak nih, nganten konen tamat beling malu. Oh, jelas malu beling yang dori bitu kan. Karena itu bu ibu-ibu yang paling utama, makanya ken ya, bendan ya, wénten menghargai kaum wanita, wénten ngajiang anak istri, nikalah kesenian dan budaya akan bangkit kadi niki semeton titiang ngajegang seni dan budaya Bali. Gung Ariana niki uli sekat wénten drama gong lawas, ketua tiang hebat. Artinya drama gong malih bangkit, bin ada nak ngupah-upah drama. Walaupun ngigelnya jojoh, Bapak Ibu sekan nih. Asal orang drama lawas mangkin nak ngigelnya jojoh. Jani ngigel, bin 6 bulan bin ngigel. Jojoh artinya. Yang penting selamat saga rahayu sareng sami, wénten penabuh, wénten pragina, kolaborasi yang sangat bagus. Niki wénten senior titiang sareng sami, wénten panglingsir sareng sami. Niki satmaka dedane semeton titiang sareng sami micayang malih energi positif mangda panjang yusa sehat selalu senior titiang sareng sami. Jani nak pragina liu ngomong duak-duak cara jumah tiang suud muspa nak misi Dharma Wacana. Niki wénten kenten. Dan oh jumah tiang nak soleh, nak gumi desa mula soleh. Suud muspa wénten mangku nentapakan sing ngerti nyemak mik. Bahasa Indonesia campur-campur. Mari kita tertawa. Asal bo kedék, pasti sehat. Asal bo kedék, pasti seger. Padahal ini 100% bobok. Jumah tiang di Bangli siu ada nak kedék. Sing ada lemah seger masih ada. Konyang lemah buduh tuh. Nanti ada tiang punya lakon Pedro. Bro. Nih, Bu, pawang nak buduh Bangli. Oh, misi mik ini. Loh. Désa adat Jero Kuta. Makesiab ibu-ibu ini, makesiab. Ih, seken Pétruk teka. Bisa karena bu ngalih. Nih, ibu-ibu. Hebat. Penggemar drama udah liu. Dong orang dan ngalain. Nggih. Jenu suéca. Hah? Betara Sakti, panjak Jero Kuta né, niskalané ring Ida Sang Hyang Widi, yén nu suéca kén panjak muli Bangli Pétruk. Bukan karena Anda yang menentukan hidup mati manusia, keliru Anda sebagai seniman. Mara masyarakat makejang antusias. Undang drama gong lawas ditunggu oleh pemedek sareng sami. Hanya yang ditunggu adalah penampilan seorang legend. Dia yang mara pesu, beh, kamar nang, nang. Pula cang ibané cuma. Anak menyesuaikan umur. Penabuh mula hebat-hebat. Hebat. Artinya menyesuaikan umur tabuh. Oh, tabuh. Yén cang pesu tawang nu muda, nu energik. Energik. Cing aja, oh, ngajak pung, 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 pung. Pung, pung, pung. Tawang ci pesu agak ngunap tabuh. Yén ci gambar, oh? Ucang ngigel. Ngigel, cai. Nah. Saya ngigel, kengkeng aja. Tabuhé totang. Totang. Timpal, tuh. Tiang timpal. Timpal. Timpal Bangli, sebagian besar uling Bangli, Gianyar bergabung, cang lah timpal. Drama gong lawas penabuhné Bangli Gianyar gabung. Konyan cang lah. Ci lah timpalé. Yén cai main tunan ijo ci bareng. Si Pétruk. Sing mobil cangé. Ada sing yo orang nyemput naké tawang. Kuning lah timpal, so iya sekata jelék melah. Gamelan ngigel. Lén besik mobil cangé bareng. Meli bensin. Ci negak di muka menekang batis. Ané ngelang mobil dori di bagasuné medem. Cang sing masalah tuh gitu carané lo. Anak-anak muda jangan berlebihan berbicara, apalagi kita hadapi manusia-manusia atau audiens yang lebih hebat. Berbicara hati-hati tawang no. Sing cang éran. Érané? Bu, unyang nyén sing nawang Pétruk mula terkenal. Tapi di belakang baru, wah, ibu-ibu meceluk foto. Foto ka foto, ada selfie, ada video. Cang di bucu sing ada ngrunguang. Ci di bucu oyong. Ada main kuluk rabies. Ah, kalau periksa ibané ke dokter hewan, oke? Jangan periksa dokter hewan. Kengkeng ya. Nyaruang, ci nyaruang, ci. Di Batubulan nak gumi tenget. Gumi tenget. Asal mau perbatasan pasti tenget. Gianyar Denpasar perbatasan. Tameng, Wijang, jagat Gianyar. Punawan itu macam-macam, tu tenget, udah nggak besabukan, mai. Besabukan. Yang sing boleh ngalbung ilmu pelet, sing mungkin ibu-ibu konyang mau foto. Udah nak ribut gini aja mau foto. Memberikan praduga tak bersalah boleh-boleh aja. Sing besabukan. Apa bukti fakta yang berbicara menentukan saya ngaba sesabukan dari Bangli? Kecil, sing nyoba nulian sesabukan, sejan bersaksi, ragat aku ngayah, aman sing suéca, ditu bepunah sesabukané. Ampura pamedek sareng sami. Cang uli pidan lekad sing taén ngongkon sesabukan, jabin setagén gén anggon. Pas sing kelés kamen cangé. Dadi ngomong gedé men ngujang nya ada konyang pok-pok jegég-jegég konyang pok. Buktinya nyata di belakang. Apa makada? Apa makada? Bener. Yé, ci kadén cang tumén ci mai. Cang uli taun kuda sing mai ke Batubulan. Jangan semeton, jangan mabaya Gusti Panembahan Surani tiang, nyén sing nawang. Pétruk. Kejang di belakang bé, pekah, pekah. Foto yo. Sing dadi, sing sampai ati cang. Ayo dong. Oh, sing mesual di samping cangé. Né tundun cangé, ajak makejang nomplok tepek tundun cangé. Mula konyang aja, istri-istri ini mula konyang. Bener. Apa sebenarnya makanya saya ngerti udah, Cang? Makanya oréné, Cang, orang anak generasi belajar sama orang tua. Jangan berikan praduga bersalah. Ketemu dengan cewek bukan karena sesepukan, lengis colek kuno. Men engkén carané, engkén oréné, Cang, bener-bener nyén nawang wani. Cang, pidan kéngkén. Udang periode mai. Makanya kita pelajari situasi ini di Désa Adat Jero Kuta ini. Oh. Kalau sudah kita pelajari, apa yang kita pakai? Apa? Lebih tembak dengan P. Tembak dengan, oh, P kan, kan? P, menggunakan P. Satu huruf P. Satu huruf P aja. Oh, makanya nyak pokok istri. Makanya bukti nyata aja, sing ngawé-ngawé. Satu huruf kan? Iya. Meh, hebat. Pangan cewek tuh. Oh, satu huruf P kan modal. Ben wani cang semengan melali mai ke Batubulan. Nah, silakan. Seret ini di Batu Baroang ngelodang seret. Ada cewek Jero Kuta lewat P. Nah. Ini ben bulan kaji sing padu P. Di terminal ada cewek jegég P. Cewek siman tabrak bis payu, cang. Adi kamu lakukan? Ngomong bas bog-bog. Bog-bog. Ini seken nih, cang, Bang. Seken. Mumpung orin. Orin. Satu huruf, satu huruf. Yang ci, Bang cang satu huruf, perlakuan Anda salah. Men satu huruf nih. Satu huruf. Hah? P. Datang. Mai ke Jero Kuta. Hah? Pelajarilah situasi kondisi Jero Kuta. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisi semuanya, tembak dengan P. Apa dong? Pendekatan lebih awal. Dan dia marah, aduh, ini kajo mulai P. Ngelodang P, teka truk kampuang. Pendekatan, pendekatan. Pendekatan. Yang suba nyak pendekatan. Mara san kalau sudah kita dekat kuasai cewek itu, mara san pacaran. Apa ben pantat ya? Bunga traktor, ibu. Oh, pacaran. Pacaran. Yang suba nyak cewek Jero Kuta pacaran. Cinta sama cinta, benar. Ajak balik jalan, tembak dengan P. Apa? Batik pinang mai ke Jero Kuta. Batik pinang. Banyak raga menghormati desa orang lain. Yang suba nyak batik pinang. Bo pragen, mara tembak dengan P. Apa? Perkawinan. Apa pinale, lu muani. Oh, P terakhir perkawinan. Perkawinan. Oh, yén nyak nganten sing, udah nyak nganten. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Ngawag sih. Ngawag mai di kota sih ngawag ngomong. Nying ada orang kaya. Agung Aryani taat dengan hukum apa nawang ci? Nyén sing uning ragané ngawag. Raga jadi seniman lo taat dengan hukum, kalingan ci jak dua rakyat jenderal boleh mukum. Ngawag nyén zaman jani nak luh lagi perkosa. Bocang ada orang main ayah. Bulannya. Makanya dia mesti perkosa, perkosa nak luh lagi perkosa. Yén ci merkosa nak luh. Oke. Polisi ci man. Yén berurusan dengan polisi, tembak dengan P. Apa tuh? Penjara. Penjara ci ngoyong. Makan ci sing enak, tidur sing nyenyak, dia pasti ngereres. Kasal bo di penjara ngereres, tembak dengan P. Apa tuh? Pengabenan. Langsung semeton Jero Kutané ngaé baleganjur. Ujung, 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 ujung. Ujung, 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 ujung. Uling kaja macat, uling kanggé macat. Ada nak lewat uling Ubud. Wénten napi di Jero Kuta, Pak? Ados macat. Wénten pangabenan. Sira mati? IP. Petruk. Wuh! Ai, ngaba satua jelék-jelék gitu. Apa kalau orang, Win? Pendekatan lebih awal, dah orang. Awal. Dua cai ya. Pragina di telun ngidang ngematiang pragina wayah. Cang sing ngidang ngomong. Ati P Petruk. Pengabenan Petruk. Hebat saya. Tuh ada pica nasi kotak. Ada lengkap. Cang lah tuh maning. Begitu? Tuh amah. Do cang kene ono pameran ngematiang uli silip. Sombong cai ya. Anak muda kamu. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Jangan sombong ke nak tua nah. Mara nak tua, Pangabénan matiang. Cang matakon kén cai, ci jelema truna, gedé bayun ciné. Ngidang anak tua. Ampura sareng sami. Ngidang anak tua. Yén cang jelema tua ngaé cai molah cang ngidang. Cang liu. Yén maan arak. Dong ngortang arak, dong ngortang arak. Oja jumah di Bangli kan ngortang arak, dong dini ngortang arak. Dini nak gumi disiplin apa korang? Sing nawang lah, nak gumi ketat apa korang? Benar, adi cicak cacak itu kita. Maksudnya kan, maksudnya kan, nah, maksudnya kan. Nah, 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 nah. Adi cicak. Lébang, lébang. Mai, mai. Mai. Sing peduli kenyang. Bé jeruk ibu né. Né apa né? Yang né ngenén. Bulan di rumah sakit. Omong, aduh. Yén orang ci sombong. Aduh. Adi orang sombong. Adi nyekuk, Bang. Nyén nyekuk. Nyén nyekuk. Nyaman sih, Jo. Mentok apa to? Bau gelah nak melasang ci bang sing cekuk adi gelah kan lagi. Melasang sing kéto, melasang sing melang, oyong soda ibuné jek bareng kéné nyekuk. Ngono jek kantem. Mana? Mana angkan? Naik. Pocol ngalah parangé yén sing wanén. Wanén tiang. Tapi tiang nak mapan karya tiang nu ngajagang masih. Masih tiang karya ring jero kutha pang nyak melanus karyané. Jani tiang sing nyak miyagan. Benda. Nén, nén, tumigal. Né lawan kok. Gitu. Tiang sing peduli biar nyén cicing ibu. Bunga traktor ibu. Gara-gara ci bener. Meseko cing aja dua. Gara-gara ci bener. Ci ngudiang busan nyekuk bong nyaman ci. Kénten latihan. Hah? Latihan. Latihan? Sing orang nak busan. Men atu melasang di besut miyaganné melasang. Udah di melasang milu kena antem. Ini raja lengah. Beli melasang busan tu. Beli. Aduh. Gelah sing kéné. Nggih. Ngelah parakan dado yén dadi ban gelah pang menyama ya buka tepit deh. Betul. Jelék-jelék bareng-bareng, melah-melah bareng-bareng. Nggih. Yén makenta, makenta bareng-bareng. Oh, kénten. Ngedang, oh, ini kan Agung deh. Oh. Jelék, melah bareng-bareng. Kéngkén melah sebet lega patuh. Patuh. Ngajak nyama. Benar. Oh, harus kéto ajak nyama, Bro. Mula kéto pernikahan. Oh, ya to baru menyama. Nah. Nyama ni demen, lega demen. Demen. Nyama ni sebet, lega sebet. Biasa. Oh, menyaman ci dolar ci ujang hidup lu. Ci awang. Urin timpal luwung. Swadarmaning dadi pemimpin, nah, yén gustin ciné melasang anak miyagan cara parakané busan to, apa? Nggih. Pelih to kadén ci. Oh, utan iwang. Memberikan contoh terhadap ida dané nyama braya, terhadap masyarakat. Pang sing ja miag-miagang, bersatu kita teguh, bercerai runtuh. Hah? Engkén. Bersatu kita teguh, bercerai. Boleh kena kawin lagi. Hei. Yén orang ci kawin lagi. Oke, itulah kena, ya kan. Sing dadi bener kéto awak menyama buka sepit té. Oh. Yén cai miagang, yén panen ké ci majago orang aja dah, nah. Rela berkorban demi orang lain, né cang jago né. Né, aduh. Oh, punapi? Né wanén saja. Ngajang. Men artu baru bahas jagur. Ngajang, ngajang. Bo jagur pelih. Mara ora né cang jagur né, cang jagur. Mara kéto né cang jagur né. Né jagur. Dia sing nyajang. Adi kéto? Dia merasa kén déwék tua. Udah majaguran di désa Nanak. Kadéna kasub. Melah majaguran di désa Nanak. Manama. Yang mau saja majaguran, lan génang, tongos. Yang bisa masilat, génang tongos. Bertinju, génang tempat. Oh, né mas juara. Né mara ya. Agak juara man pipis. Bener. Sing mana kawang sok semua. Sing majagur ngelah musuh liu sing dah. Pengenton ngarah pasawitran. Engkau sing dadi nak bener kéto. Ci awak dadi pregina mara-mara, lajah na bena. Nggih, nggih. Nanang ci cang empu pidan. Bagus. Ci ajung-ajung. Oké, enten. Cang urung ci. Makin sapunapi? Né, I Paman Agung sing ten angkit. Aduh, kénan? Kénkén kadén unuk ya. Napi, Cen? Jani tangkil ya Paman Agung malu nah. Enten? Gelang ngantos ini apa ya itung ya ini pengtawan. Oh, enten, pun lagi Cokor Déwa pacang menak dan Gusti Patih. Wénten atur ring Cokor Déwa. Ah, Paman. Titiang menak. Nggih. Terus, terus, yang menak, terus, terus. Oh, jani ada orang penting. Jani Gusti Patih. Hah? Serem dané Gusti Patih Agung. Iya kan? Awakné mukir. Adi mukir, kan? Metato. Medal. Hah? Medal, Jen. Cai manut, jangan jadi gaé. Tenang, kéngkén carané, no. Mendak, dané. Wih. Aduh, serem nih. Lah, serem nih, resem nih, besu. Siapa bungut itu? Galak. Rok! Bak! Rasa samar-samar tingeh bapa. Punapi? Pakrimit cai ngajak ya I Blauk. Pakrimit ké? Apa raosana nyaman ciné? Kénten tu atu di kang tukang ukir dumun. Tukang ukir? Nggih, Pétruk. Bang, bapa matakon tekén cai. Dadi apa cai dini di Karang Kepatihan? Parekan. Parekan. Nggih. Loh. Iya. Kéngkén patut sesanan parekangné dini di puri tawang cai. Punapi tu, Ijen titiang. Loh. Bang. Patut cai ané nyinggihang linggih bapa di Karang Kepatihan. Bener. Dadi cai ané nyemsemang. Ampura titiang, titiang nyemsemang. Redang uyawon, pelung Gusti da wénten. Sumbakti, sumbakti titiang merasa ring. Tiarap bener bakti cai. Eh? Tidurin bener. Wéh. Tawang, wéh. Ang pakrimik cai, mirib ada tuna. Apa pabang bapa di Karang Kepatihan? Nang Gusti kang kéngkén. Nang Gusti kang kéngkén. Ping kuda cai nunas lungsuran di puri kapeteng? Parekan wajar nunas lungsuran. Ping kuda? Ping kuda keneh, eh? Jani icéna, ben. Ping telu selid janya cai nunas ané madan pica di puri. Sing ada unduk ping telu. Dadi apa cai? Pena. Adi dadi bacén, sing ada dadi pemina. Baik, jak Gusti nglawan jak kantem nesen. Adi Gusti Patih. Ya, jauh racan pena-pena nunas. Adi. Sembangan ke sana. Tengahnya cah sing apa? Hah? Bah. Awinang ada cai di Karang Kepatihan. Berapa? Tawang cai undukné. Apa nabi unduk? Bang tawang cai ngajak. Nggih, nggih. Ané malu kalian bangka tekén reraman Yuni Pétruk. Oh, Pétruk kal bangka reraman Yuni. Oké, betul. Mai pungkos ka Karang Kepatihan. Bapa ané nyolék-nyolék bungut iyoné. Gedé buka jani. Ang sesuak bungut cainé. Oh, berarti bungut cainé colék-colék, oh, gitu. Colék-colék. Adi reraman cai ubat apa itu di? Sing uli pidan di puri colék-colék. Pantes aas gigin gitu. Colék-colék. Kénten, colék-colék kénten. Cai lemo lengeh. Nu barak bongkos ka Karang Kepatihan pang ci nawang. Oh, nu barak. Bener. Oh, kénten. Ampura kadang Gusti. Gusti duka ring titiang. Dados, wénten iwang titiang. Percaya napi ten? Gusti dados ingkang baos berlebihan ring déwék titiang. Nggih. Bedahang bapa. Apa cai tekéning cai jani nah? Mangkin sapunapi icang rauh mriki? Ampun icang kanikayang mangda medal. Palungguh Gusti. Sejatiné cai pang nawang kéto kelawaning blau. Iya. Menika tunasan icang. Yén alih uling ané madan bobo, betul, pang srepcekang ya kéto. Tapi, Du. Sing saé cara bapa goban ya né. Dadi ya kita apa ben misi sing saé kan bobo. Bobo raga dorena lekad peta deh. Woi! Woi! Aduh, kéto dia malu. Tiang, tiang. Tiang, tiang, tiang diganggu dulu. Né, né, aja. Sai. Tiang diganggu dorena. Blau kita napa? Eh, blau, blau ki peta deh. Dugas reraman cai mati, bapan cainé. Eh? Mémén cai beling mara 2 bulan pang tawang cai. Mémén icang beling? Bener. Atuh ngemitrain. Woi! Adi maluin cai. Oh, icang jangan beling. Cang berbicara apa adanya di depan publik, apa salahnya orang tua berbicara? Bapa lantasan aturang ka karang kapatihan. Icang. Sing mémén cai. Nggih. Bapa ané bakal ngletuk-ngletuk. Bin 7 bulan lekad lantas si Pétruk. Oh, lekad. Bulan lantas lekad, baresan mulai colék-colék, oh, bungut sini. Colék-colék. Pun aja punika panjang, ah. Cek ngelemahang. Itu mang cai. Menakang bapa ka karang kapatihan. Inggih, inggih, Ratu. Engkén. Kénten tu, mangkin jagaté kadi puniki, icén titiang pamargi napi minab wénten. Mane Déwa Agung Gedé. Oh, sida anak lingsir ini kakung istri. Kakung istri. Pang nyidang bapa kelawaning cai tangkil di kerta pagosana. Nah. Bener. Bener. Nggih, ya, nomor iring. Tut lampah bapa. Nggih, titiang iring. Gumantiang abdi tiang antenang. Wacana wedanan Palungguh Cokor Déwa, risat-sat Sang Hyang Raja kadi rasa mapalemahan. Nika mawinan prasida Palungguh Cokor Déwa ngetesin nyatipun panjak ritatkala kapanesan kadi mangkin. Paman Agung? Inggih. Jeg sing suud-suud, Paman, ngajum paukudan gelah. Jelé kelawaning melah nyén orang lah masih paukudan, Paman. Pamekas pangubaktin Pamané nyulag tiang gelah. Nénten sanang Palungguh Cokor Déwa sumenia ring kawéntenan titiang ngabih kadi linggih Palungguh Cokor Déwa. Sakantun titiang ngurip Ratu Agung, sami sampun katur antuk Palungguh Cokor Déwa. Yén nunuk kakertan jagat, Paman. Inggih. Sing nyanang gelah Paman lakar ngraosang. Ada ya i panjak buka kéné. Mula wit sangkaning dueg Pamané ngeterang ya i panjak. Duh mawanan i panjak makejang sumuyub ngaturang bakti marep kapining gelah. Yadiastun gelah wong pawistri ngamel jagat. Sing beneh kéto, Pétruk? Uling tuni Nyai gedesang-gedesang nak kéngkén jatiné. Niki barang ajak masuk, gitu. Barang ajak masuk? Nggih. Ijo. Niki yang pun jak dulu. Oh. Sumuran niki. Oh. Nénten sanang Palungguh Cokor Déwa, gumanti nyumbungang sakadi sikian titiang. Boya nénten sios, sangkaning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Kabaos, asih punia kelawaning bakti. Duaning Ida Anaké Agung ledang lauh kelawaning Pétruk. Rikapanipun ipanjak purun ring pamargin Palungguh Cokor Déwa. Nika mawinan. Mapan gelah éling, inget kapining baos nak lingsir, Paman. Amongkén ya dueg Sang Praratu, Paman. Paman. Yén sing kabanda ban I Panjak kéto masih cai ajak makejang. Nirdon Sang Agung Rat kadén kéto namaosang. Tan bingung kadi ipun I Alas, yén nénten wénten ipun Singa Ratu Agung. Duh, kapan kabaos madur kamu? Kéwala di tepengané jani Paman ajak makejang kéto masih bibi. Duh ja saja rua binédané. Sing koné dadi pasahang jelé kelawaning melah. Tegeh énépé cenit gedéné sing dadi lakar pasahang. Dini suba gelah nyisik bulu. Nah. Apa té mawinan? Paman kadén suba nawang. Akuda gelah ngelah pianak ngelah putra. Kadén sinunggil buka I Cening Bagus. Pikayun Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Dot gelah nyerahang gumin gelahé né kapining i pianak gelah buka I Cening Bagus. Kéwala sing taén ya ngoyong di puri sing taén inget kapining nak lingsir. Pamekas cai Pétruk té. Yang. Dija gén ajak cai gustin cainé? Cang ngiring belancaran mantap. Dija ajak belancaran? Ida-ida tu. Ida-ida. Ke komplek. Hei. Ngapa? Nah, ida ngarcayang. Ida ngarcang, bareng ngarcang, bareng ida kangko, kangko, kangko. Nah, wénten klecan, rika tu wénten klecan. Metajan. Nggih, sampai Metajan, nah, niki metajan. Di sandur rika wénten tongos klecan rika. Kéto gén ja urukang ci gustin cainé. Dan nak énten tu. Penakin sapunapi? Penakin putran gelah. Benar, benar. Nggih. Ada aja meraosang dini. Bisa-bisa. Hah? Daging tadi bos. Engkén, Bli. Nang ngudiang Nyai bani mabeli-beli? Inget, kadén titiang belin titiang anak niki. Oh, kéto inget ajak jumah. Ait, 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 ait. Ning, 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 ning. Aduh, aduh, aduh. Apa? Aduh, aduh, sampun berat sakit mah. Ngidang. Cara paling sidang sana kena sana bangun sing ngidang. Aduh, aduh. Maksud yang sing ajum kén ibun yangé. Kayun i déwané nak kéngkén. Kebatak bakti. Ah? Tingting ibu pang pesu pis.